Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Алюминий чашӑк-кашӑк пулмалла мар. Роспотребнадзорта ӗҫлекенсем шкулти столовӑйсенче ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Йывӑрлӑхсем пур пулин те ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Тӗп хулара иккӗмӗш больницӑн ача-пӑча инфекци уйрӑмне хӑпартаҫҫӗ. Туслӑх, пулӑшу тата пӗр-пӗрне хисеплени ҫакӑ Куславккари Беляевсен телейлӗ ҫемье вӑрттӑнлӑхӗ. Следователь терӗҫ Шупашкарти йӗрке хуралҫи пушӑ вӑхӑтра алӑ ӗҫӗ тума юратать. Вӑрмарта инкек пулса иртнӗ хыҫҫӑн республикӑра 50-ҫитмӗлмӗш ҫулсенче тунӑ шкулсене ятарлӑ комиссисен тӗплӗ тӗрӗслесе тухмалла. Ҫапла хушрӗ Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ялсенчи шкулсем пысӑк мар, вӗсем те пулин ҫурри пушӑ лараҫҫӗ. Енчен те уйрӑм классене хупма йышӑннӑ пулсан ҫурта пӗтӗмпех хупни лайӑхрах та пулӗ. Совет тапхӑрӗнче шкулсене пӗр евӗрлӗ проектпа тунӑран пурте йӗкӗрешсем пек пӗр сӑнарлӑ. Кивелнине кура кашнинчех вӗренме хӑрушӑ пулма пултарать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чак шкулӗн пӗр пайӗ иртнӗ канмалли кун ишӗлсе аннӑ. Унта 32 ача вӗреннӗ тата 22-н кунта йӗркеленӗ садике ҫӳренӗ. Тунтикунран вӗренекенсене Аслӑ Пинер шкулӗ йышӑннӑ. Вӗренӳ министрӗ Сергей Кудряшов пӗлтернӗ тӑрӑх, паянтан пӗчӗккисем Энтриялӗнчи ача садне ҫӳреме пуҫлӗҫ. Ача сачӗсемпе шкула ҫӳрекенсен апатланӑвӗ тулли тата усӑллӑ пулмалла. Нумай пулмасть кӗртнӗ улшӑнусем Чӑваш Енре мӗнле пурнӑҫланаҫҫӗ? Кун пирки Роспотребнадзорта иртнӗ пресс-конференцире калаҫрӗҫ. Паян вӗренекенсен 97 проценчӗ кӑнтӑрла шкултах апатланать. Кӗҫӗн классене вара пурне те тенӗ пекех вӗри апат параҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗршыври вӑтам кӑтартуран кӑштах пысӑкрах. Шупашкарти шкул ачисен 70 проценчӗ мӗн ҫиес тенине хӑйсем суйлама пултараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Роспотребнадзорта ӗҫлекенсен сӑмахӗпе санитарипе гигиена йӗркисене пӑснӑ тӗслӗх нумайланнӑ. Хӑш-пӗр тӗрӗслев апат пахалӑхӗ те палӑрмаллах чакнине ҫирӗплетнӗ. Хатӗр ҫимӗҫӗн микробиологи кӑтартӑвӗ иртнӗ виҫӗ ҫулта икӗ хут япӑхланнӑ. Шкул столовӑйӗнчех тӗрӗслекенсем кӑвакарнӑ тата пӑнтӑхпа витӗнме пуҫланӑ апат та тупкаланӑ. Унсӑр пуҫне чашӑксене палӑртнӑ виҫерен сахалрах хурса параҫҫӗ. Калорипе витамин виҫи те ҫителӗксӗр. Садиксенче вара ачасене вӗретнӗ сӗт вырӑнне сивӗ кефир пама тытӑннӑ. Ҫакӑнпа нумай ашшӗ-амӑшӗ кӑмӑлсӑр. Ачасем пырӗ шыҫнипе аптӑраҫҫӗ. Пӗрерӗн-пӗрерӗн пакетисене кӑларса хума калас пать. Пӗр сехет лартмаҫҫӗ пуль теп. Мӗншӗн тесен пӗр сехет лартнӑ хыҫҫӑн ҫак продуктсем кефирсем ӑшӑнмаллах. Комнатнӑй температурӑна ҫитме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна халь хамӑр тӗрӗслевсенче обязательно ҫак ыйту ҫине пӑхатпӑр. Чылай чухне апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерекенсем патне те сахал мар ыйту ҫуралать. Нумай продукт лаборатори тӗрӗслевӗ витӗр тухмасть. Ҫавӑн пекех шкулсенче апат-ҫимӗҫ сутакан автоматри продукци пахалӑхне ҫирӗплетекен хут пулмалла. Вӗсене конфет тавраш, чипсыпе сухари хумалла мар. Столовӑйсенче вара ачасем тутӑхман чашӑк-кашӑкран кӑна ҫимелле, алюмини усӑ курма юрамасть. Апатлану вӑхӑтӗнче перемена сахалтан та 20 минут пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов. Чӑваш Енӗн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов тӗп хулари иккӗмӗш больницӑн хушма ҫурчӗн строительстви мӗнле пынипе кӑсӑкланчӗ. Унта ача-пӑча инфекци уйрӑмӗ пулӗ. Объектра хальхи вӑхӑтра мӗнле йывӑрлӑхсем, кун пирки сюжетра. Кунта хальлӗхе никӗс янӑ свайсем ҫапнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра вара 50 ҫын вырнаҫмалӑх ҫӗнӗ йышши стационар корпусӗ пулӗ. Ӗҫӗн пӗтӗмӗшле хакӗ 445 миллион тенкӗ. Ҫак укҫаран 334 миллионне ҫурта хӑпартма, ҫӗр ытларахӑшне тӗрлӗ хатӗр туянма усӑ курӗҫ. Строительство тӑватӑ уйӑх каялла кӑна пуҫланнӑ пулин те рабочисем нумай ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Ҫитес вӑхӑтра путвал стенисене йӗркене кӗртсе пӗтермелле, котельнӑй тата ун ҫумӗнчи газ пӑрӑхӗсене вырнаҫтармалла. Каярах кунта каҫса ҫӳремелли вырӑн пулӗ. Больницӑн тӗп ҫурчӗпе стационара коридорпа пӗрлештерӗҫ. Ун чухне пӗр сиплев корпусӗнчен теприне урама тухмасӑрах куҫма пулӗ. Строительство пынӑ хушӑра проектра ҫитменлӗхсем тупӑннӑ. Хула планӗнче, сӑмахран, котлован чавнӑ вырӑнта коммуникацисем пулнине палӑртман. Кунта фундаментне чавнӑ чухне вот кивӗ трубисем тухаҫҫӗ, кивӗ сетьсем, ӑна эпир пӑхатпӑр, вӗсем кирлӗ мар тӑк, вӗҫлеместӗк вӗсене пирӗн айккинелле вырмалла, если ӗҫлет тӗк вӗсене пирӗн. Айккинелле переносить тӑвас пулать, ҫавӑнпа та тепӗр кунта строительсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Проекчӗсем, если унта ылмаштармаллисем пур тӑк, паянхи законӗсемпе эпир вӗсене ылмаштарса экспертиза витӗр кӑларатпӑр. Йывӑрлӑхсем пур пулин те ӗҫе 2020-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш ҫурринче туса пӗтерме палӑртнӑ. Ача-пӑча сывлӑхӗн аталанӑвӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн федераци бюджетӗнчен Чӑваш Ене 208 миллион тенкӗ килмелле. Ытти укҫа-тенкӗ республика хыснинчен. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Храмкина, Виктор Степанов. Канаш районӗнчи Шӑхасанта культура ҫурчӗ тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн валли патшалӑх хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Кун пирки калакан хушӑва Дмитрий Медведев премьер-министр алӑ пуснӑ. Культура ҫурчӗ Шӑхасанта пулнӑ, анчах та вӑл 2006 ҫулта ҫунса кайнӑ. Ҫынсене пӗрле пуҫтарӑнма вӑхӑтлӑх вырӑн йӗркеленӗ. Хальлӗхе уявсене прачка пулнӑ ҫуртра ирттереҫҫӗ. Кунта майсем ҫителӗксӗр, тӑвӑр. Ҫав вӑхӑтрах Шӑхасан районти чи пысӑк ял. 4 пине яхӑн ҫын пурӑнать кунта. Ял халӑхӗ ҫак клуба тунӑшӑн питӗ савӑнать. Пирӗншӗн пуриншӗн те питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Ҫак вӑхӑта ҫити пӗрремӗш хутне хӑпартса ҫитерчӗҫ. Клуб патне ӗнтӗ шыв, газ илсе пынӑ. Туса пӗтерсессӗн пурне те ӑна ямалли ҫеҫ юлнӑ. Халь ӗнтӗ ӗҫӗсене тумаллисем иккӗмӗш хут тумалла, тӑррисене витмелле, унтан клуб валли мӗнле оборудованисем кирлӗ, ҫавсене илсе килмелле. Сӑмах май, патшалӑх пулӑшӑвне 11 регион тивӗҫнӗ. Ялсенче клубсем хӑпартма 282 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Палӑртмалла, Шӑхасанти культура ҫурчӗ чи хакли, вӑл 300 ҫын вырнаҫмалӑх пулӗ. Ӑна авӑн уйӑхӗччен туса пӗтерме палӑртнӑ. Пилӗкте ытларах ача ҫуратса ӳстернӗшӗн, вӗсене тивӗҫлӗ воспитани панӑшӑн халӗ анне хисеп паллипе чыслаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак кунсенче пӗрремӗш хут патшалӑхӑн ҫӗнӗ наградине чи маттур аннесене пачӗҫ. Вӗсен йышӗнче Куславкка районӗнчи Людмила Беляева та пулчӗ. Унпа пирӗн корреспондент Елена Дмитриева ҫывӑхрах паллашрӗ. Анне хисеп паллине тивӗҫессине ӗмӗтленмен те, каласа парать Людмила Беляева. Патшалӑх наградине ӑна тата унпа пӗрле тепӗр тӑватӑ хӗрарӑма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Правительство ҫуртӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пачӗ. Ҫемьешӗн ку пысӑк савӑнӑҫ. Амӑшне хавхалантарма икӗ йӗкӗреш ывӑлӗсем Антонпа Кирилл та ҫитнӗ. Беляевсен ҫемйинче пӗтӗмпе ултӑ ача. Вӗсене тӑрӑшуллӑ, ӗҫчен, пултаруллӑ пулма вӗрентеҫҫӗ. Я беленький подснежник, я маме принесу. Беляевсен ҫемйинче кашни каҫах юрӑ-кӗвӗ шӑранать. Кӗҫӗн хӗрӗ Екатерина юрлама, ташлама, сӑвӑ калама ӑста. Хӑйӗн пултарулӑхӗпе вӑл пурне те савӑнтарать. Ҫитӗнсен артист пулатӑп, тет пӗчӗк ҫӑлтӑр. Аслӑ хӗрӗ Настя та 5 ҫултанпах музыка шкулне ҫӳрет. Ҫемьери ачасене тӗрлӗ енлӗ аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Антонпа Кирилл йӗкӗрешсем спортпа туслӑ. Каччӑсем ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ. Шкулта та лайӑх паллӑсемпе вӗренеҫҫӗ. Халӗ Беляевсем килӗнче тӑватӑ ачипе пурӑнаҫҫӗ. Аслӑ ывӑлӗ Сергей слесарь пулса ӗҫлет, кукамӑшӗпе уйрӑм пурӑнать. Иккӗмӗш ывӑлӗ Евгений Балтийск хулинче ҫарта. Пысӑк ҫемье пирки ӗмӗтленмен те теҫҫӗ Беляевсем. Людмилӑпа Павел шкулта вӗреннӗ вӑхӑтранпах туслӑ пулнӑ. 19 ҫултах ҫемье ҫавӑрнӑ. Малтанах мӑшӑр Мускав хулине ӗҫлеме тухса кайнӑ. Унтан тӑван района таврӑннӑ. 2014-мӗш ҫулта нумай ачаллӑ ҫемьене патшалӑх пулӑшнипе капмар ҫурт лартса панӑ. Беляевсен ҫемйи питӗ маттур, хастар, ӗҫчен, туслӑ. Людмила Валерьевна пирки калас пулсассӑн, вӑл ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта ӗҫлет, техслужащий пулса маларах почтальонкӑра вӑй хунӑ. Мӑшӑрӗ Павел Сергеевич предприниматель. Маларах Куславккари автопредприяти предприятийӗнче нумай вӑй хунӑ. Иккӗшӗ вӗсем килӗштерсе юратса 22 ҫул уже пурӑнаҫҫӗ. Ҫак ҫемье пирки Куславккара пурӑнакан ҫынсем те питӗ лайӑх калаҫҫӗ, ӗҫчен, маттур. Хӑйсен ачисене тивӗҫлӗ ӳстереҫҫӗ. Туслӑ ҫемьере пур ӗҫе те пӗрле тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ашшӗпе амӑшӗ ачисемшӗн яланах ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Тӗпренчӗкӗсене мӗн пӗчӗкрен сывӑ пурнӑҫ йӗркине вӗрентеҫҫӗ. Людмила тӑтӑшах ачисемпе йӗлтӗрпе е ҫунашкапа ярӑнма тухать. Ҫулла Беляевсем пулла ҫӳреме юратаҫҫӗ. Ҫемьере кашнин вӑлта пур. Чи пӗлтерӗшли пӗр-пӗринпе туслӑ пулмалла, пулӑшмалла, мӑшӑра хисеплемелле. Ачасене юратса ӳстермелле, пӗтӗмлетрӗ Людмила Беляева. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов. Ҫурчӗ те, картинӑсен сӑн-сӑпачӗ те ҫӗнелӗ. Шупашкарти Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн Константин Иванов урамӗнчи галерейинче юсав пырать. Атӑл хӗрринчи ҫурта 1911 ҫулта Федор Ефремов купса лартнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫиччен кунта Чӑваш автономийӗн тӗп суйлав комиссийӗ пулнӑ. 1972 ҫултанпа вара ӳнер музейӗ тӗпленнӗ. Ҫӗр ҫултан та аслӑрах ҫурта иртнӗ кӗркунне юсама пуҫланӑ. Музейра нумай япалана ҫӗнетӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах аваллӑха та упраса хӑварма тӑрӑшӗҫ. Калӑпӑр, иккӗмӗш хутри кивӗ паркета якатса лайӑхлатӗҫ, пӗрремӗш хутра вара ҫӗнни сарӗҫ. Ҫурт тӑррине специалистсем туса пӗтернӗ те ӗнтӗ. Чӳречесене улӑштарнӑ, хӑрушсӑрлӑх йӗркисем тӑрӑх вӗсене решетке тытмалла. Халӗ стенасене сӑрлама хатӗрленеҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсем кашни пӳлӗмре расна пулӗҫ. Пилӗк тӗс хатӗрлерӗмӗр. Кашни пӳлӗмӗн хӑйӗн тӗсӗ пулмалла. Икон кӑтартакан пӳлӗмре хӑй тӗсӗ пулмалла, тата хӗрлӗрех тӗс пулать. Ӳнер залӗсенче тӗсӗ тоже урӑхларах пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫав кӑткӑс ӗҫе пирӗн тӑвас пулать. Ӗҫ тата пирӗн кунта нумай, но вот 19-мӗш ҫул вӗҫне пирӗн ҫак пӳлӗмне ҫеҫ мар, фасадне, благоустройство урамра асфальтне хурса, ҫӗнӗрен брусчатка хурса ҫавӑн пек пӳлӗме ҫак ҫурта юсаса, ҫӗнетсе, хитрелетсе хӑварас кӑмӑл пур пирӗн. Ҫурта ҫӗнетме республика бюджетӗнчен 15 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсене дизайн фирма ҫулталӑк вӗҫлениччен пӗтермелле. Музейри вырӑс тата ют ҫӗршыв экспозицисен уйрӑмӗнче 400 ытла картина упранать. Юсав вӗҫленсен вӗсем хӑйсен вырӑнне йышӑнӗҫ. 80 ӗҫе ҫав шутра Куинджи, Серов, Левитан, Фешин картинисене Мускава Третьяков галерейине курава илсе кайӗҫ. Унччен вара вӗсене реставраци тумалла. Ҫакна валли маҫтӑра конкурс ирттерсе суйлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Лидия Галактионова, Екатерина Янгалакова. Электронлӑ документсен архивӗнче уҫӑ алӑк кунне мӗнле паллӑ тунӑ тата следователе картинӑсем тӗрлеме мӗн хавхалантарать? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Весна – самое время для обновления. Пора сменить тяжелые куртки и пуховики на легкие и яркие. На ярмарке верхней одежды «Ермак» новая весенняя коллекция 2019 года. Более 5000 наименований курток, пуховиков, пальто и плащей. Все хорошего качества, так как отшивается на российских фабриках с использованием современных материалов и надежной фурнитуры. Широкий размерный ряд от 42 до 72. Многие покупатели, которые уже приобрели на ярмарке зимнюю верхнюю одежду, приходят сюда повторно. Купила зимнее пальто, теперь пришла за весенним. Мне понравилось, выбор есть, можно выбрать. И цены подходящие. Цены от производителей приятно удивят каждого. У нас вы можете приобрести весенние курточки по приятным ценам. Например, женскую за 2200 рублей, мужскую 2860 рублей. Спешите приобрести обновку на весну. Ярмарка верхней одежды «Ермак» работает по адресу город Чебоксары, проспект Максима Горького, 49. Ежедневно с 10:00 до 20:00. Воскресенье с 10 до 18:00. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской, 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Колбаса краковская от Вурнарского мясокомбината. Ничего лишнего, только мясо и специи. Оцените тот самый вкус краковской от Вурнарского мясокомбината. Чебоксарский кооперативный институт, филиал Российского университета кооперации, приглашает на День открытых дверей колледжа. Ждем школьников и их родителей 16 марта в 12 часов по адресу проспект Максима Горького, 24. Приходите, вам обязательно понравится. Внимание! В фирменном магазине «Авика» поступление новой коллекции элегантных демисезонных пальто. И не пропустите скидку на коллекцию прошлых сезонов. Проспект Ленина, дом 21. Требуются арматурщики, плотники, шлифовщики и монтажники щитовой опалубки на монолитные работы в город Нижний Новгород. Вахта, заработная плата от 50 тысяч рублей. Телефон 8 917 678 54 59. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Впервые в Чебоксарах легендарный цирк «Экстрим-арена». Большая группа экзотических животных, а также уникальные и экстремальные номера артистов ближнего и дальнего зарубежья. Спешите с 22 марта у торгово-развлекательного центра «Мегамолл». Чебоксары, встречай новое поступление качественных весенних курток на ярмарке Ермак. Женские и мужские модели до 72 размера по оптовым ценам от производителей. Максидом, проспект Максима Горького, 49. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе СССР халӑх артистне Вера Кузьминана тав тунӑ. Ҫак чыса сумлӑ ентеш культурӑпа искусство аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн, нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн тивӗҫнӗ. Чӑваш ҫӑлтӑрӗ тӑхӑрнултӑ ҫула кайнӑ пулин те паян та тӑван халӑха тата сценӑна парӑнса ӗҫлет. Вӑл 70 ытла ҫул ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пӗр улшӑнмасӑр тӑрӑшать. Ҫак тапхӑрта Вера Кузьминична куракансене тыткӑнлакан 100 ытла сӑнар калӑпланӑ. Ун ятне Чӑваш АССР ӗҫ мухтавӗпе паттӑрлӑхӗн хисеп кӗнекине кӗртнӗ. Вӑл республикӑн патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ, Раҫҫейри театрсен Ылтӑн маска наци премийӗн лауреачӗ. Ҫӗршывра архивсен кунне паллӑ турӗҫ чылай аваллӑх управӑшӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе уҫалӑк кунне ирттерчӗҫ. Электронлӑ документсен патшалӑх архивӗнче те ҫак кун яланах хӑна йышлӑ. Чӑваш кино студипе электронлӑ документсен архивӗнче 1927 ҫултан пуҫласа ӳкернӗ 10 000 ытла авалхи кинолентӑпа тӗрлӗ фильм упранать. Ҫак паха пурлӑх, паллах, чылай ҫынна кӑсӑклантарать. Хӑнасене валли кунта ытти курав та хатӗрленӗ. Студентсем ӗлӗкхи кино ӳкермелли тата фото тумалли хатӗрсемпе паллашрӗҫ, кинематографи аталанӑвӗпе, паянхи чӑваш кино ӗҫӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Архив ӗҫченӗсем ҫӗршыври театр ҫулталӑкне халалласа уява Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсене те чӗннӗ. Уяв хӑнисене вӗсем театрти ӗҫ-хӗл пирки каласа пачӗҫ, Петр Осиповӑн «Икӗ каччӑн пӗр шухӑш» спектакль сыпӑкне кӑтартса савӑнтарчӗҫ. Сӑпса сӑхтӑр, вуник ҫулсӑр ан тӳрлентӗр. Чего? Ҫавах-ҫавах тухса кай хӑвӑртрах. Кайӑсӑн тем тумалла ман санпа. Ат пулать вӗт тӗнчере этем. Ҫын чӑвашла та пӗлмест те ҫын-и вӑл? Купца тет тата хӑйне хӑй. Ай-ай, пуҫ ыратать. Киноархив чӑвашсен паллӑ артисчӗсем пирки нумай материал упрать, тӑтӑшах тӗрлӗрен издани хатӗрлет, фильмсем ӳкерет. Питӗ активлӑ ӗҫлеме пуҫларӗҫ киноархив. Малтан эпир пӗлмен те ӑҫта мӗннине те киноархивне. Вот паянхи кун эпир халь пӗрремӗш хут тӗл пултӑмӑр архив ҫыннисемпе архивра халӑхпа пӗрле тӗл пулса калаҫу ирттертӗмӗр ӗнтӗ. Ман шутпа питӗ кирлӗ япала. Кӑҫал кӑна икӗ пысӑк фильм тухрӗ. Пӗри ӗнтӗ вӑл Максимов-Кошкинский ҫинчен, тепри вара В Красном море. Ҫав темле тӳр килчӗ ман икӗ документлӑ художественный фильмра та кӑштах выляса илме. Тавах ҫак архив ӗҫченӗсене ҫакӑн пек театрпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗшӗн. Мана вӗсемпе ӗҫлеме ҫав тери килӗшет, мӗншӗн тесен ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. Уҫӑ алӑксен кунӗнче яланах парне паракансем те пулаҫҫӗ. Хальхинче республикӑн тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Александр Долгов архива кварц кинокамера парнелерӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин. Шупашкарти полици уйрӑмӗнчи Светлана Вазикова следователь пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах алла йӗппе ҫип тытать. Вӑл нумай ҫул ӗнтӗ картинӑсем тӗрлет. Йӗрке хуралҫин курав йӗркелемелӗх те ӗҫсем пухӑннӑ. Пейзажсем, натюрмортсем, чӗрчунсем, тӗрлӗ картинӑсен репродукцийӗсем. Светланӑн юратнӑ тема нумай. Чӑтӑмлӑхӗ те ҫителӗклӗ. Вӑл полицин пиллӗкмӗш уйрӑмӗнчи аслӑ следователь, юстици майорӗ. Ӗҫре Светланӑн тӗрлӗ ҫынпа тӗл пулма тивет. Службӑра ҫирӗп ыйтма пултаракан йӗрке хуралҫи пулсан килте пачах урӑхла тет. Тӗрлени мана питӗ пулӑшать ӗҫре. Хамӑн йывӑр ӗҫ хыҫҫӑн киле килсен хамӑн шая ларма пулӑшать. Ӗҫре йывӑрлӑхсем манса каяҫҫӗ, спокойно йӗркеллӗ ҫывӑратӑн. Амӑшӗнчен тӑхӑр ҫулти ывӑлӗ те тӗслӗх илет, чӗрлеме хӑтланать. Шалти ӗҫсен органӗсенче Светлана 20 ытла ҫул ӗҫлет. Вӑл шутра 3 ҫул Хусанта 18 ҫул ҫитменнисен инспекторӗнче тӑрӑшнӑ. Шупашкарта 17 ҫул. Тӗрлеме вӑл мӗн пӗчӗкренех ӗмӗтленнӗ. Ман юратнӑ хобби тӗрӗ тӗрлесси. Тӗрӗ тӗрлеме юратап. Хӗрес хурса гладью мар, хӗреслӗ туса тӗрлетӗп. Ҫав хобби ман эп университетра вӗреннӗ чухнех ҫуралнӑ. Шухӑшсем шкулта вӗреннӗ чухнех пулнӑ, конечно. Мӗншӗн тесен ман анне питӗ юрататчӗ калама. Ҫамрӑк чух питӗ нумай тӗрленӗ. Ман та уже питӗ тӗрлес килетчӗ, анчах аннен вӑхӑт пулман. Ун хӑйӗн шкулта ӗҫленӗ вӑл ӗмӗрӗпех, ачасем пулнӑ, уроксем пулнӑ. Эп хам ялта ҫитнӗ май выльӑх-чӗрлӗх те ун пӑхмалла пулнӑ. Ҫавӑнпа мана ҫак ӗҫе вӗрентеймен вӑл. Ҫапах та Светлана тӗрӗ ӗҫне амӑшӗнчен мар, хӑй тӗллӗнех вӗреннӗ. Типпехип университетра пухнӑ чух алла тытнӑ. Чӑн малтан минтер пичӗсем, ал шӑллисем илемлетнӗ. Хӑйӗн пӗрремӗш ӗҫӗсене вӑл халӗ те упрать. Каярах картинӑсем тӗрлеме тытӑннӑ. Эпӗ ытларах чун валли аппаланатӑп. Йывӑр ӗҫ кунӗ хыҫҫӑн хам алӑпа илемлетнӗ хваттере килме уйрӑмах кӑмӑллӑ, тет Светлана. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Владимир Синдеев. Республикӑри аэробика федерацийӗнчи спортсменсем хӑйсен тӗнче шайӗнчи ӑсталӑхне ҫирӗплетрӗҫ. Прагӑра вӗҫленнӗ уҫӑ чемпионатра вӗсем 3 ылтӑн тата 1 бронза медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче Чӑваш Ен чысне ултӑ атлет хӳтӗлерӗ. Оксана Дьячук тренер патӗнче ӑсталӑхне туптакансенчен чи малтанах тӗнче класлӑ спорт мастерӗ Алексей Германов палӑрчӗ. Вӑл уйрӑммӑн ӑмӑртса турнир ҫӗнтерӳҫи пулчӗ. Аслӑ юлташӗнчен ҫамрӑксем те юлмарӗҫ. 17-ри Артем Васильев юниорсем хушшинче ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Вӑлах Дарья Красновӑпа пӗрле тупӑшса пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Кӑларӑм вӗҫӗнче ҫанталӑк ҫинчен эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.